Питӗр хулинче Сӑвар тӗнчин мифӗсем ятлӑ курав уҫӑлнӑ. Унта Аттила Балдаев чӑваш ӳнерҫипе унӑн мӑшӑрӗ NFT форматпа пӗрремӗш хут пирӗн наци символӗсене, йӑла-йӗркене кӑтартаҫҫӗ. Питӗр хулин варринче Амбар буржуа галерейӑра уҫӑлнӑ курав пысӑк ӑсталӑхпа, ҫӗнӗ курӑмпа чӑваш халӑхӗн авалхи культури ҫинчен каласа пани, экспозицири хӳхӗм хайлавсем тӗнчешӗн те, тӑван йӑла-йӗркене тӗплӗн пӗлекен ентешсемшӗн те кӑсӑклӑ, нумай пӗлӳллӗ. Питӗ чун-чӗрене хавхалантаракан, савӑнтаракан выставка. Хитре япаласем, вӗсем пушӑ япаласем мар. Атила Балтаев Шупашкарта паллӑ ӳнерҫӗ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ. Ашшӗпе амӑшӗ ҫумӗнче пӗчӗкрен тӑван халӑх историйӗпе культурине, чӑваш чӗлхине тӗпчесе, ӳкерӳ ӑсталӑхне куллен аталантарса ҫитӗннӗ. Герман Лебедев ячӗллӗ лицейра музыка уйрӑмӗнче вӗреннӗ ача тӑхӑр класс пӗтернӗ хыҫҫӑн Асамат пиччӗшӗ пекех Чехире Тарновӑра металпа ӗҫлекен художник профессине алла илчӗ. Ун хыҫҫӑн Питӗрти Штиглиц ячӗллӗ ӳнерпе промышленноҫ патшалӑх академийӗнче пӗлӳ илчӗ. Унтанпа Аттила вунӑ ытла курав йӗркелесе ирттерме ӗлкӗрнӗ. Хальхинче вара ӳнерҫӗн ӗҫӗсене виртуаллӑ майпа та курса киленме пулать. Эпӗ кӑтартап пирӗн тӑван халӑх историйӗпе, кун-ҫулӗпе ҫыхӑннӑ ӗҫсене. Ман ӗнтӗ вӗсем тимӗр чӗлхипе ҫыхӑннӑ. Тимӗртен эпӗ шаккаса калӑпланӑ кӑсӑклӑ чӑваш сӑнарӗсене. Арӑм манӑн хӗвелпе вӑл чӑваш юмах сӑмахӗпе ҫыхӑннӑ питӗ тӗлӗнмелле хитре капӑрсене вырнаҫтарчӗ. Ҫак витринӑсенче вӗсене курма пулать. Аттилӑн мӑшӑрӗ вара ювелир. Красноярскра ҫуралса ӳснӗ хӗр тӑван хулинче Суриков ячӗллӗ ӳнер училищи пӗтернӗ. Ун хыҫҫӑн Питӗре Аттила вӗренекен Штиглиц ячӗллӗ академие вӗренме кӗнӗ. Унта паллашса пӗрлешнӗ те ҫамрӑксем. Мӑшӑрне юратакан хӗрарӑм унӑн йӑхне, халӑхӗн культурине хисеплесе чӑвашла калаҫма вӗреннӗ, Хӗвелпи ят илнӗ. Унӑн диплом ӗҫӗ те чӑваш мифологийӗнчи сӑнарсене тӗпе хурса хатӗрленӗ ювелир капӑрлӑхсен коллекцийӗ пулнӑ. Чӑваш кинӗн ытарайми илемлӗ ӗҫӗсене Питӗр ҫӑлтӑрӗсем, паллӑ ҫынсем саккас парса туянаҫҫӗ иккен. Пирӗн куравра эпир чӑваш халӑхӗн пуянлӑхне кӑтартма тӑрӑшрӑмӑр. Ҫак коллекци ячӗ нухрат. Коллекцинче эпир чӑваш юмахӗсене сӑнарларӑмӑр. Кунта эпир куратпӑр ҫӗрӗсене: Акатуй, Туй-тупала, Ылтӑн кӑвакал, Палан ҫӑлтӑр тата ытти те. Ҫӳлте ҫакӑнса тӑраҫҫӗ халха чиккисем тата брошьсем. Палан ҫӑлтӑр, Кашкӑр ҫӑлтӑр, Хур кайӑк ҫулӗ. Вӗсем чӑваш ҫӑлтӑрсен сӑнарсене уҫса параҫҫӗ. Курав кураторӗ Ксения Бандорина хак парса каланӑ тӑрӑх, Аттилӑпа Хӗвелпи чӑваш халӑхӗн авалхи ӑсталӑхне, ӗлӗкхи йӑла-йӗркене чӗртсе пуласлӑх кодне уҫаҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗсенче ҫӗрҫуллӑхсен хӑвачӗ. Ку чӑнах та ҫапла. Хӑй вӑхӑтӗнче Елчӗк тӑрӑхӗнче паллӑ тимӗрҫӗ шутланнӑ Михаля тетен мӑнукӗ юнпа куҫакан пултарулӑхӗпе, ӗҫченлӗхӗпе, чӑвашлӑхӗпе халӗ тӗнчене тӗлӗнтерет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина.